vosotros, y será para mí un gusto y un placer de que me hayan acompañado en el transcurso de todo este año, de este año 2018. Ha sido un año con muchas novedades, con muchos cambios, con mucho aprendizaje, sobre todo porque uno siempre aprende de las piedras que nos encontramos en el camino, pero también nos encontramos flores, nos encontramos rosas, nos encontramos gente que nos apoya, que nos acompaña, que nos anima. A todos quiero agradecerles y quiero sobre todo invitarlos porque este 2019 vamos a hacer con mayor frecuencia este directo. Yo creo que ya va a haber como menos imprevistos, ¿no? Entonces sería un poco el poder compartir distintas actividades. Lo que hoy voy a hacer una especie de cierre de año, así muy simple, muy natural, dando gracias. Y cada uno puede pedir su intención, puede poner su intención para este cierre de año. Voy a ir un poco, como no hay la gente que más o menos estaba prevista que iba a participar, voy a ir leyendo un texto de los animales medicina. Dentro de los animales medicina tenemos muchos. Tenemos el águila, tenemos el cóndor, tenemos el colibrí, el jaguar, pero también tenemos el búfalo. El búfalo es el símbolo de la abundancia y de la gratitud. Dice que es considerado por muchas tribus como ese símbolo de abundancia por su carne. Si nos remontamos un poquito, a veces esas películas que hemos visto se han visto en la llanura del norte de los Estados Unidos, en Arizona, en todos esos valles, búfalos que corrían libres, pero también entre ellos había un búfalo blanco. Y ese búfalo blanco era considerado sagrado. Entonces, un poco en simbología de ese animal sagrado, es el símbolo de la abundancia y de la gratitud. Esos animales, para los indios, les daban todo lo necesario para vivir dignamente. Le daban sus pieles, le daban su carne, le proveían las herramientas para trabajar, para esa supervivencia. Con las pezuñas dicen que hacían pegamento y así ellos podían vivir, llevar una vida digna. Según la tradición Dakota, dice que la mujer era como amamantada por esos terneros recién nacidos, para que también esa mujer fuera bendecida. Y de allí proviene que el ternero era considerado también como una ofrenda. Ese ternero que se ofrendaba y se hacía para toda la trayectoria de que iba a ir teniendo otra manada, que iba a ir formando su familia, y también la mujer iba a formar su familia, su hogar, sus hijos. También surge en la tradición Dakota la pipa sagrada, donde se prometían abundancia,
y hacían las celebraciones en torno a grandes fogatas, y allí también tocaban el tambor, danzaban alrededor del fuego. Ellos se reunían siempre para honrar el Gran Espíritu en todas las direcciones. Invocaban al Espíritu del Norte, al Espíritu del Este, al Espíritu del Sur, al Espíritu del Oeste. Invocaban a los vientos, al sol, a la luna, a las aguas, a todo ser viviente. Ellos invocaban y daban gracias. Reconocían en cada parte de la naturaleza como algo existente, igual que ellos, porque eso para ellos era el darse cuenta de que eran reconocidos. Al reconocer el sol, ellos sentían esa identidad que estaba en ellos. Entonces el sol era ese astro que con toda su magnificencia entregaba su luz, su calor, a todos por igual, sin diferencia. También la medicina del búfalo va a significar el honor, la reverencia, el aprecio de todas las cosas de la tierra, de todos los bienes, de todos los frutos de la tierra, que se ofrecían en agradecimiento al final de las cosechas. También se hacían las ofrendas para ese inicio del año. Se ofrecía el maíz, el trigo, el girasol, todos los granos que ellos cultivaban, y lo almacenaban para el invierno. La abundancia está presente en todo lo que nos rodea. Está presente en nuestra vida, en la salud, en los amigos, en cada cosa que tenemos a nuestro alrededor. La abundancia es ser agradecidos. La abundancia se manifiesta cuando nos encontramos con alguien y le damos un abrazo, porque rebosamos de esa alegría, de esa felicidad de verlo y queremos compartirla. Eso es abundancia también. La abundancia se manifiesta en la cosecha de los frutos, pero también la abundancia se manifiesta en el pensamiento de que cuando hay una semilla, se sabe que esa semilla va a caer en tierra, y esa tierra fértil la va a germinar y va a dar fruto nuevamente. Eso es tener pensamientos abundantes. Entonces, quiero en este fin de año 2018 dar gracias por todos los momentos que hemos tenido, por todos los momentos de gratitud, por todos los momentos de alegría, de encuentro, de felicidad, de dicha, por los momentos que hemos estado arriba en el podio, pero también dar gracias por esos momentos que nos ha costado caminar, que nos ha costado seguir el paso ligero de cada día. Damos gracias y expresamos esa gratitud, porque ahí, en la marcha, ahí es donde necesitamos el apoyo y la comprensión de los otros. Damos gracias por cada cosa, por cada momento vivido, y pedimos así el cierre de este año 2018. Y cada uno puede hacer un cierre según su creencia, según su espíritu, según lo que sienta en su corazón. El espíritu del búfalo dice que señala el momento para volver a conectarse con el significado de la vida, con el valor que da la paz,
La conexión no es otra cosa que volver al corazón. Y cuando volvemos al corazón y no tenemos paz, hay algo muy simple que tenemos que hacer, pero muy difícil, que es pedir perdón. Pedir perdón a veces por no haber explicado lo suficiente o haber sido claros en el mensaje que queríamos darle al otro. Pedir perdón porque nos hemos equivocado también. Pedir perdón porque no podemos juzgar a los demás porque todos somos iguales, tenemos los mismos derechos, las mismas obligaciones, pero también